Хаҥалас улууһугар кэтэх дьиэлэри киин ититиигэ холбооһун үлэтэ салҕанар. Нэһилиэнньэлээх пууннарга бу дьаһалы толору былаанынан барар. Иһит нэһилиэгэр улуустааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба учаастага быйыл биэс дьиэҕэ сылааһы холбоото. Уйбаан Уйгуров бэлэмнээбит матырыйаалыгар. Кырыа кыһын саҕаланан, ханна да тиий, олорор дьиэ-уот коммуналынай хаһаайыстыбатын тутаах үлэһиттэригэр эппиэтинэстээх кэм. 25 сыл бу эйгэ араас хайысхалаах үлэлэрин барытын ааспыт Михаил Федотович Максимов билигин нэһилиэк баһылыга. Теплотрасса тартыбыт. 900 метр кэриҥнээх уһуннаах теплотрассаны тартыбыт. Онно биэс ыалы киллэрдибит подключение частного сектора. Икки котеллары хаҥалары туруортаатыбыт КБР 08 КБ диэн бу үчүгэй котеллар эмиэ барыта автоматика бэйэтэ төһөнү температураны туруордун даҕаны оччоҕун көтөҕөр уонна температураны хоннук турар үчүгэй үчүгэй котеллар. Ханна да буоларын курдук манна иһиккэ эмиэ уокка оттор мас сыаната ыарахан. Ыараханын ааһан тиэйтилитэ да уустуктардаах. Оттон быйыл күһүн сылаас ситимигэр холбоммут ыал Филипповтар үөрүүлэрэ улахан. Турбабытын ЖКХ бэйэтэ тэрийэн, батареябыт бэйэбит киэнэ баар. Суһал баайтык оҥордулар. Мас да бүтэн эрэр. Биир массыынан ыйга оттор этибит. Отто эдэрдэргэ киллэрэллэрэ буоллар, үлэлиир дьоннорго. Дьон италаһаллар, үчүгэй да диэн киллэрээри гыналлар аһамары. Сылтан сыл бу курдук сылааска холбуур үлэ тэтимнээхтик барарыгар нэһилиэк баһылыга Михаил Максимов эрэнэр. Ол инниттэн араас таһымнаах кэпсэтиилэри ыытар. Уйбаан Егоров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.